Саха сирин кылгас сайыныгар дьон үүнээйи эгэлгэтин үүннэрэн быйаҥ бастыҥын сомсор. Тааттатааҕы эдэр натуралистар станциялара талах сибэкки атыылыыр үүнээйини көрүүгэ-харайыыга сүбэ-ама биэрэр тэрээһини иилээн, үгүс олохтоох бу күн сүргэлиин көтөҕүлүннэ. Бу күн ордук хара кыталык моонньоҕун хамаҕатык атыыга барда. Ас кутар кэмэ чугаһаабытын ааһан сыаната эмиэ удамыр. Тэрилтэ талах, мас араас көрүҥүн яблоняҕа, вишняҕа тиийэ сиэмэ тартаран, Хас эмэ сыл бүөбэйдээн үүннэрбит үнүгэстэрин дьон үөрэ-көтө ылла. Уже эһиилгиттэн ас биэриэ диэтилэр, онтон үөрэммин олох. Дэлэччи ылан бистим. Дьон олоҕо сайдан үчүгэйгэ талаһар. Онон ити сирень, вишня, Яблоня, трелань ону көрдүллэр эбит. Кэрэ аймах маны сэргэ сибэкки атыытыгар үмүөрүстэ. Таптыы хайгыы көрбүт көрүҥнэрин хайдах көрөргө кини туох уратылааҕын тута идэлээх дьон кэпсээн, быһааран истилэр. Евдокия Егоровна үөрүөн иһин сайылыгын сибэккилэригэр ханыылыы тэп-тэтэркэй герань сибэккигэ тиксибит. Мин манна оҕолорум сылдьыбыттара, сиэннэрим сылдьыбыттара, хайынын наар үлэлииллэр этэ. Уонна дьэ наһаа сөбүлүүллэр этэ манна. Ол иһин билигин кинилэр бэйэлэрин эмиэ тиэргэннэрин иһэ барыта эбэкки. Ааһа манна да сылдьан элбэххэ үөрэннэхтэрэ дии. Теплица аайы өрө анньыбыт чээл күөх өлгөм үүнүүнү биэрэрин туһугар коллектив күннэтэ түбүк үөһэ сылдьар. Маны тэҥэ тиэргэннэрин киэргэтэн, саҥардан үлэһиттэр баҕа санааларын олоххо киллэрэргэ дьулуһаллар. Манна айар куттаах, уус сатабыллаах үлэһиттэр сүрүн күүс буолаллар. Онно ол подсветкалаах, уоттардаах киэһэтигэр барда. Сүүн диэмитэр эмэ уоттаан биэрэппит кэнники. Ити подсветкалаах Подсветкалаах буолуо. Оту хайын күһүн оҥоруппут. Соторутааҕыта посадкалаабыт буоламмыт хибэккилэр сөтү пока көстөлүктэр. Уонна тиэ аллараа түтүөр булаана улахан альпийскай горка курдук таастарынан клумба. Аха двухъяруснай ити үөһэ түтүөр улахан көлөһөнү уурдубут. Аха уна петуниялары таһадьа олорор хибэккилэри төтө колиустары ити цинрария индия курдук таһадьа үчүгдүк клумбаҕа көстөр үчүгэй яркай хибэккилэри олордо хатаатыбыт амараан тигин. Станция бион сыллаах тэрээһинин иитинэн барбыт бу күн хас да бүк туһалаахтык, сэргэхтик ааста. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.